Tim 7 sedang melakukan kunjungan ke salah satu penerima BLT di Reko, bawah Desa Kolongan, Kecamatan Kalawat, Minut. Jadi, selamat siang. Permisi, eh. Aduh, mengganggu dulu, so. Mari. Permisi. Buser. Oh, buser. Buser. Buser kok ke sana dia. Cek. Buser, naik. Naik. Selamat siang. Iya, mari. Ah, wah. Oh, salam corona, jo. Aduh, sorry so baganggu ini. Nah, nggak apa-apa, malah menyambut. Iya. Oh, santai jo, Pak. Ya, so bagitu, apa adanya. Iya, supaya alamiah dang. Supaya baju Adam, kan? Ah, itu dia. Aduh, baganggu sabantar dulu. Iya. Berapa menit tuh? Jadi, dulu jo, eh. Mari. Duduk, duduk, duduk. Jadi, ini kita, kan torang dari tim Lakri. Lakri ini Lembaga Anti Korupsi Republik Indonesia. Salah satu lembaga yang, dari sekian banyak lembaga, torang dapat tugas untuk melakukan investigasi ke lapangan dalam rangka pandemi covid ini kan, torang sama-sama tahu pemerintah memberikan keringanan. Depe singkat cerita bagitu dang to. Iya. Ya, silakan, silakan. Silakan, ada, ada kursi. Ya, situ, ya, situ. Nah, jadi torang turut membantu pemerintah untuk melakukan, istilahnya monitor dang. Apakah betul di pemerintah di daerah kasih salurkan ke orang-orang yang layak dapat. Nah, seperti itu. Jadi kalau di sini kan Desa Reko Bawah, Desa Kolongan, berarti pung tua Pak Osep. Pak Osep. Kita secara ini kita so permisi juga ke beliau. So permisi kan, beliau kan istilahnya orang nomor satu di Desa Kolongan, iya. Jadi kita permisi ini, Pak, ini kita pe surat tugas. Jadi ada surat tugas yang boleh, no. Ini jadi legal, no. Jadi di samping ini kita juga wartawan. Tapi torang dalam hal sebagai salah satu lembaga swadaya masyarakat yang bertugas khusus untuk memantau semua aktivitas anggaran yang memang dipakai pemerintah. Ya, terutama torang fokus ke covid, anggaran covid. Kan anggaran covid ini kan ada BLT, ada BST. Nah, kalau BST itu bantuan sosial tunai. Nah, kalau BLT bantuan langsung tunai. Nah, sadiki kita kasih perbedaan supaya katu mungkin bisa mengerti, bisa pahami. Istilah BLT itu kepada orang yang layak menerima. Artinya, salah satu dorang bapak seperti begini. Jadi, artinya supaya tepat sasaran. Nah, torang mo survei. Survei ke bawah ini supaya torang mo lihat apakah dorang bapak salah satu dari warga desa itu ada terima itu BLT, bantuan langsung tunai, yang memang pemerintah kasih selama 3 bulan berjalan. Per KK yang ini. Nah, kita dapat info dari atas nama keluarga Laekamu, kang? Nah, seperti itu. Jadi kita langsung sasaran kemarin, no. Jadi torang cuma bincang-bincang sadiki, cuma minta pernyataan dorang bapak dan ibu, apakah benar dalam hal ini menerima sebagai penerima BLT, bantuan langsung tunai yang 600.000. Nah, seperti itu. Berapa? 600. Yang 600.000. Iya. Jadi, nah, dia kan ada macam-macam, Pak. Ada BST 600.000. Jadi kalau BST itu dia dari Menteri Sosial. Kementerian Sosial. Artinya begini, kalau so dapat BST, so nimbole dapat BLT. Nah, kenapa so nimbole? Karena ini ibaratnya gotong royong, Pak. Dengan pandemi covid ini, pemerintah bilang begini, "Oke, Menteri Sosial, ngana pe dana berapa?" Bagitu depe cerita. Nanti kita sebagai pemerintah, pemerintah yang istilahnya Torang pe presiden, pemerintah pusat, tapi kita ada sekian persen. Jadi dorang gotong royong. Pemerintah pusat sekian, Kementerian Sosial sekian. Tapi dengan catatan, kalau so dapat yang Kementerian Sosial punya, so nimbole dapat BLT. Iya, memang. Iya. Kenapa beda? Beda ini supaya menanggulangi semua. Nah, jadi nanti pemerintah desa no yang punya data. Oh, kalau nama keluarga ini so dapat BST, nah, pemerintah yang BLT ini menutupi yang lain. Itu tu maksud. Bukan mo kase dobol di nama yang sama. So, itu kan banyak orang yang ja salah mangarti. Jadi dikira Menteri Sosial punya sendiri, pemerintah pusat lewat desa sandiri lagi. Jadi mo dapa dobol? Nda. Iya, misalnya kalau dong ibu deng bapak so dapat, keluarga so di sini dapat BLT, berarti kalau dengar-dengar isu ada BST, jangan salah mengerti bahwa, oh, nyanda, itu untuk nanti orang lain, karena dia itu nyanda dapat BLT. Karena itu tertentu tu dong pe nama-nama. Orang kata begini, Iya. Kalau umpama itu mau keluar juga itu BST itu dia, Atau BLT, ya. Kan Nggak apa-apa. Torang cuma dapat apa ini dari desa toh. Kalau Iya, depe data. Data dari desa, ada panggilan. Kalau enggak, enggak mau ke sana. Iya. Begitu. Memang kita mau jelaskan sedikit, BLT ini kebijakan pemerintah. Bukan keharusan, tapi kebijakan. Iya. Tetapi harus diberikan kepada masyarakat yang layak menerima, seperti itu. Ya, Ya, dulu kan tuh tahun berapa itu BLT berlaku juga di, tapi di kantor, langsung kantor pos. Iya, dia kok ada macam-macam kok. Bantuan pemerintah ini, Pak, sebenarnya so banyak. Cuma setelah torang selidiki di lapangan, kebanyakan ini dia pe, Iya, salah, dia salah, pe salah tukang bajalang ini tuh yang Salah sasaran. Ja manuver. Walaupun nyanda semua. So itu torang, nah, akhirnya torang proaktif, no, musti turun ke lapangan. Seperti itu, no. Jadi ya, tujuan di sini cuma dalam hal bahwa dorang bapak nanti so terima. Terima so dua kali. So dua kali, iya. Berarti ya, torang mo tunggu yang ketiga. Nanti setelah ketiga so selesai, torang mo lia, no, apa kebijakan pemerintah ini seperti apa. Karena pemerintah itu ada step by step. Dorang kan melihat situasi. Jadi 3 bulan berjalan ini memang so musti wajib dapat. Jangan sampai ndak dapat. Kalau iya, memang wajib dapat. Ya, kita rasa kalau memang pernyataan seperti dorang pas seperti itu, berarti kita pe investigasi selesai. Dalam arti bahwa kita turun ke lapangan, benar-benar dorang bapak menerima. Soalnya kan tuh begini, ya. Bapak, ini bukannya mau apa, memang hukum tua datang kemari tadi. Iya. Ada apa yang mau jalan, petugas jalan kemari. Iya. Nggak tahu apa dorang pe maksud, cuma dorang ya, bicara begitu. Kita juga permisi, tapi kita nggak bilang detailnya. Kan syukuran kita pe pribadi sendiri, kita mau bicara dengan keluarga. Memang torang katu udah terima. Kan? Iya. Ya, memang torang bukan apa ya, kasihan kurang kita deng itu aja apa. Iya, betul, betul. Siapa tahu nanti ke depan di luar ini kan, kalau kita lihat fisik, memang perlu ada sentuhan yang lain di luar BLT ini. Nanti kita bikin catatan ini. Ini kasihan, torang batinggal ini bukan Bukan torang. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Cuma Artinya kan cuma menumpang. Iya. Orang pe rumah ini torang batinggal. Mantan camat. Pe orang tua pe. Jadi Mantan camat. Kalau mengenai status itu ndak ini dang, ndak ada masalah. Tetapi ketika menempati satu tempat tinggal, kelayakannya seperti apa? Jadi kan pemerintah musti wajib, terlepas dari kepemilikan. Iya. Itu di luar. Iya. Sepanjang ada tinggal di sini berarti kan ada izin, ada kesepakatan toh. Nah, torang nyanda konsen di situ. Tapi menempati rumah ini seperti apa? Layak ndak? Karena di situ musti lebih dominan kemanusiaannya. Iya, kelayakan. Iya. Terlepas dari no punya ke bukan itu ke belakang itu. Tapi kelayakan itu, bagaimana pemerintah desa menyikapi? Itu yang torang mo sinkron. Seperti apa? Karena kan pemerintah pusat memberikan dana ini, dana BLT itu 25% dari dana desa yang ada di Desa Kolongan. Jadi dorang bapak yang dapat itu, kenapa ndak semua dapat BLT? Karena anggaran yang ada di Desa Kolongan itu diambil 25% kemudian dibagi ke masyarakat yang, contoh 1 miliar. Anggaran bantuan desa. Iya. Jadi BLT itu dari pusat, tetapi posnya dana desa Kolongan. Jadi katu kalau mungkin lihat ada kuntua belum respon sepanjang COVID ini, karena dananya diambil untuk disalurkan ke masyarakat. Jadi di luar bentuk fisik. Nah, seperti itu. Jadi kalau mau ingin tahu toh, dari mana dang ini dana? Itu 25% diambil dari dana desa yang dorang Pak ada terima dalam bentuk bantuan langsung tunai yang namanya BLT. Bagitu. Jadi bukan dari pusat yang mengirim, tapi konteksnya pusat memberikan bantuan lewat dana desa. Jadi dana desa itu ketika diambil oleh pemerintah desa, itu berdasarkan aturan, ketentuan. Jadi dorang Pak BLT ini dari dana desa. Memang ada penjelasan dari Ya, seperti itu. Ini sebenarnya bukan apa, ini dari dana desa sebenarnya. Dari dana desa. Iya, yang diambil. Iya, iya. Jadi untuk tahun ini memang ada kebijakan desa, ketika desa belum bikin sesuatu yang fisik, itu perlu dimaklumi karena dananya diambil. Yang kemarin-kemarin kan ada tuh yang nggak layak terima BLT bisa dapat. Ah, jadi gini, Itu dong nggak pantau mengenai ketidaklayakan Oh, sebagai penerima, jadi gini, BLT ini kan dia muncul baru ya COVID. Di sini sebenarnya di luar BLT itu ada kasus, kan ada yang namanya PKH. Mungkin kasus-kasus itu, kasus-kasus itu, tapi torang so dapa informasi, jangankan PKH, terkait COVID, BLT, ada orang yang masih standar bekerja menerima BLT. Ini yang nimbole. Karena apa? BLT itu kebijakan. Jadi pemerintah melihat, melirik yang layak sapa. Seperti itu. Kalau Memang kalau itu kan torang ada pernyataan di situ. Iya. Waktu apa? Jadi kalau seperti kita umpama ada masih layak, kita boleh tolak sebenarnya. Kalau memang umpamanya. Tapi ya oleh karena doi mungkin ya orang. Ya, torang semuanya dapat kasus begitu. Besok torang mo pigi di Minsel. Kasus yang layak paling banyak dapat itu justru bukan yang seperti dorang Pak begini, depe keadaan. Aduh, orang bilang apa depe istilah dekat deng pala, apa depe ada istilah-istilah. Iya, ini pendataan. ODP. Ini data ODP, kan ODP, dari orang dekat deng pala. Orang dekat. Iya, data, data. Seperti itu. Orang begini, kita juga ada apa ya waktu itu apa, ada dapat bantuan yang lain tuh. Torang ada kartu merah dari Jokowi dua kali, nggak pernah dapat. Padahal ada kartu merah. Iya, ada kartu merah. Nah. Dari 70 tahun ke atas ini kan di luar BLT? Iya. Oke, oke, oke. Ada kartu merah. Selama saya terima kartu merah itu nggak pernah ada sentuhan dalam hal itu. Tapi ya, maaf, maaf, Nyanda apa-apa, nyanda apa-apa. Maaf, Katu. Oleh karena sebelum ketua ini, ketua yang dulu. Iya, iya. Kita sebenarnya sebelum masuk ini kita selalu pelajari. Karena torang kan memang kebanyakan datang ke bawah, banyak masalah yang masalah lama. Iya. Di luar BLT justru yang paling banyak torang dapat. Ini kan waktu bacalon, waktu pencalonan kita harus bicarakan ke kuntua. Bacalon. Berarti ini PR-nya Pak Kuntua yang sekarang, Pak Osep. Iya, Osep. Jadi setelah dari BLT ini, mesti lirik kembali itu. Iya. Ada hal yang sebelumnya itu mesti jadi hal. Ini Bapak. Sampai sekarang masih ada yang bukan mau, bukannya saya mau apa. Yang dapat rumah yang di sini yang terakhir sini, rumah beton. Iya. Pas di bok itu. Iya, ini yang di bok ini. Itu dapat ya? Dapat. Oh, dapat dulu, ya. Dia kerja di mana dia tuh yang sekarang status terakhir? Ah, ke pertanian. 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 Itu yang berarti yang PKH. Iya. Atau kartu sejahtera? Tidak, so lama. Yang so lama ya? So lama. Berarti bansos kan? Baru yang di samping itu kan, dia itu depe rumah deng kintal itu besar sekali itu. Memang cuma depe rumah satu ada dapa bantuan kang, ada rumah. Itu depe tanah deng rumah. Ya, memang produktif dua-dua, suami istri, anak-anak kerja-kerja. Memang katu so, cuman, memang katu so umur. Cuman dorang tetap dapat, bukan yang di sebelah dan dorang ini. Oh, dorang dapat bantuan kan dorang. Kan nda usah kuatir. Yang dorang dapat cuma PKH dorang. Tadi. Coba. Kertas. Dong, ini sama BLT dong sekarang karena sana tidak dapat PKH. Karena sana ada anak sekolah. Nya dapat BLT dorang. No, dorang, contoh juga sapa ini? Vera. Toh? Oh iya, Vera. Oh, Irot. Vera, Vera Liu. Kerja. Dia Vera Irot. Vera Irot. Oh, laki bini kerja, baru depe anak-anak kerja, rumah permanen, ada motor, ada kendaraan, terima bantuan terus, Pak. Dapat BLT. Bantuan terus. Termasuk BLT. Iya. Iya, ada. Ada BLT. Terima dong. Jadi gini, kita mau kasih Baru nda tahu sekarang kalau dong ini saat ini kalau so dorang pandang, ini nyanda tahu. Nanti kita telusuri. Tapi kita nda akan bilang bahwa sumbernya dari siapa. Karena torang jaga etika. Memang. Ada etika. Iya. Karena torang cuma ini. Pokoknya ketika kita mau datang, kita bilang kita dapat informasi. Jadi dong nda usah khawatir kalau info dari mana. Iya, no, jangan takut sampai. Torang kan mesti jaga. Karena nanti kan ada Kalau ta pe mama bapak dapat gesekan PKH, kan nda enak. Torang sama jo no deng mami, tong pe rumah di atas. Iya, PKH ada apa ya? Iya. BLT? Ada anak sekolah toh. BLT nyanda. Ya, ada, iya. Memang kalau dapat, Torang dari dulu nda pernah dapat bantuan, rumah sama masih ada kembos itu. Rumah le, Bapak, PKH, BLT nda pernah dapat bantuan. Tapi rumah Bapak cuma sama deng ini, batinggal di sebelah, kong so bongkar rumah Bapak, Pak. Dari anak sekolah, tapi anak dua basekolah. Kakak sendiri, kakak sendiri, keluarga sendiri. Nyanda ada dapat sentuhan sama sekali, Pak. Sama sekali nda ada dapat sentuhan. Apa nama? Kawan, tapi ada Cuma dorang cuma bilang, "Oh, ngoni kwa pe papa so da dapa bantuan, jadi musti." Bantuan itu ditujukan kepada kakak sendiri. Bukan kepada keturunan, keterkaitan turunan. Iya, beda. Betul, itu ta bilang ke dorang ini so nyanda betul. Pa sendiri mungkin pa pe anak ini contoh. Karena sumber keluarga kan kakak sendiri. Kan yang dihitung bantuan itu per kakak. Per kakak. Bukan per keturunan. Jadi nyanda bicara per keturunan. Kita cuma manumpang juga, batinggal rumah sendiri, rumah papang, rumah kecil, cuma lebar 5 meter, kamar cuma satu, anak dua. Kegiatan? Kegiatan, kalau istri ibu rumah tangga kita, ya, kalau ada panggilan, kayak begitu-begitu lah. Buruh lah. Tanda-tanda kutip. Tapi buruh, iya, buruh. Buruh ini dia kadang-kadang tidak produksi, Iya. Kadang-kadang produksi. Itu tapi, itu standar yang berhak tapi tidak dapat bantuan waktu itu. Di sini juga ada tiap kita pe anak yang tinggal di sini. Iya, tu Jeli kasihan. Iya. So keluarga. Kakak lagi sendiri. Setelah dia tanya sama, setelah kasih penjelasan di BLT ini, kepala jaga bilang, "Ya, kalau dari keluarga cuma satu yang bawa paham." Paham. Macam torang cuma satu keluarga. Jadi cuma torang. Anak laki-laki. Iya, laki-laki. Tu anaknya. Iya. Nah, ketentuan dari mana? Dorang kan kakak. Tidak tahu. Dorang cuma yang dihitung per kakak. Kakak per kakak, bukan per, artinya kakak itu per keturunan. Mewakili dia pribadi dengan keluarga. Keluarga, dorang kan untuk melakukan aktivitas pribadi sendiri. Dorang ada keluarga sendiri kan. Kan ada oknum pala masih keluarga deng torang, pala lama, depe papa dulu. Waktu ada bantuan-bantuan itu, pala cuma bilang, "Ya, jadi untuk dalam satu keluarga, macam torang biar dang dorang pe anak, kong torang so berkeluarga, tapi karena masih satu rumah, satu keluarga, satu keluarga, tetap cuma mo dapa satu atau dua." Paling tinggi dua, sisa itu mo kase pa orang laeng bagitu. Berarti pala ini yang perlu di Memang begitu, diluruskan. Memang itu memang betul. Bantuan, kejadian itu. Bantuan itu kan ada banyak poin. Kita selama berumah tangga itu dia nda dapa bantuan, 17 tahun nda dapa bantuan. Nda dapa sentuhan. Mo dari anak to, dengan tu dapa bantuan raskin tu dia nda pernah tersentuh. Sejak sebutan raskin. Oh. Nda pernah, raskin saja nya, musti beli. Jual lagi. Ada laeng tre, cuma da jual-jual pa orang-orang kaya. Pelanggaran le itu jual beras. Kalau memang torang suka mo publikasikan, torang publikasikan dulu dang. Lama, cuma torang kan orang punya, ya, dulu dang Sunoro. Cuma se makan anjing. Dulu, dulu. Memang banyak sekali. Karung-karung, memang banyak kasus. Lain nda dapa. Banyak kasus. Sama deng pada bilang kita torang so dapa banyak dulu tu bantuan itu. Raskin. Dorang anggap ngana nda layak mo makan. Iya. Dorang jual. Padahal itu jual masih banyak yang membutuhkan. Ini namanya beras kan boleh dimakan. Kita pernah pi pa pala, "Pal, kita boleh mo dapa bantuan beras?" Udah kali, Jem. Oh, bantuan kan cuma keluarga, cuma ngana pe papa yang layak dapa raskin dengan dorang sapa? Jan. Kong kita bilang, kita mo tanya pa pala, kita pe status bagimana? Kita punya kintal, kita punya rumah mewah. Kenapa yang lain sudah punya rumah permanen, punya kendaraan, ada dapa? Oh, soalnya sesuai kata apa, pendataan. Ini alasan dorang. Sesuai pendataan. Dorang pe alasan, dorang pe alasan. Oh, ini data dah sudah dari, iya, dari pusat. Dari pusat. Nah, ndak mungkin. Dari pusat. Jadi, pusat mau pi tahu torang. Cuman begini, masalahnya kita tanya balik, Pak, kepala, begini, ada orang luar datang batinggal di sini, belum 3 bulan so dapa bantuan. Kita so baakar di sini, lahir pusat di sini, ndak dapa. Oh, masa dorang kong kita orang lama sini nyanda terdata, kong orang baru sudah terdata. Saya bilang begitu. Itu yang memang salah sasaran loh. Salah sasaran. Nah, lain kali kepala yang orang baku dapa juga di tempat lain, itu berdasarkan depe suka. Itu depe apa itu? Bukan orang kemanusiaan. Tu orang, iyo, tu orang, Pak, tu orang lama, yang orang baru datang batinggal sini, kong so menetap sini, bikin rumah, dapa bantuan raskin, dapa bantuan tu anak-anak sekolah itu. Kong yu bayu dang. Dengan apa? Dengan bantuan bedah rumah juga. Belum lama. Belum lama. Bantuan kok banyak. Jadi begini, kita kasih pandangan. Misalnya contoh PKH, kemudian ada kartu sejahtera. Nah, kalau dalam satu rumah ini, area sini misalnya Pak so dapat misalnya PKH. Kalau Pak pe anak so keluarga sendiri, memang dia boleh dapat yang lain, yang mungkin Di luar, ya. Iyo. Kan ada. Jadi poinnya beda-beda. Beda-beda. Itu loh, seperti itu depe trik mainnya seperti itu, depe ini. Kemarin tu hari apa? Pala bateleponnya. Gen, bilang akang pa Sebe, anu itu bantuan di balai desa. Kong dia bilang, ngana kan so mangarti. Torang cuma ja ambe tu kalu keluarga cuma berapa, jadi ngana nda maso ni, Gen, ngana nda apa-apa. Ngana nda apa-apa. Deng tu kontak batelepon pa Papi dang dia. Pertama kali. Memang katu sekarang kita, waktu dulu kita belum ada kerja dang tetap skali. Sekarang kita so ada kerja tetap, ada pa ketua dewan pangge pa ajudan dang pa dia. Oh. Jadi ada penghasilan tiap bulan 2 juta. Jadi kita so nyanda pikir-pikir yang begitu. Cuma untuk tampa tinggal, belum ada tampa tinggal yang memang tampa tinggal sendiri. Cuma ja sewa ja yang tampa. Dulu tra ini so berlaku ini jam Sampe sekarang, sampe sekarang nda pernah tersentuh. Orang nda pernah dapa. Kita pe, tapi anak yang tua, Bapak. Tapi anak yang tua sekarang so lulus, so lulus. Dari dia masih sekolah, so lulus SMK, so kerja. Nyanda ada tu dapa bantuan. Tapi anak sekarang baru kelas 1 SMP. Eh, kelas 1 SMA, so dari SMP so lulus mo kelas 1 SMA. Nyanda ada bantuan tu, bantuan apa itu? Nyanda ada, nda pernah dapa. Jadi, memang betul, tapi gaji tapikir 2.400.000 to per bulan. Tapi kalau untuk kebutuhan biaya hidup, mana cukup itu, baru ja tu anak pe ini, iyo to. Baru torang pe mo pake makang, mar cuma kita nyanda pernah mengeluh, Pak. Kita nyanda pernah mengeluh. Nda pernah mengeluh, tapi yang penting masih boleh hidup, tapi prinsip masih boleh hidup. Memang seperti yang dibilang tadi, betul. Tapi kan kalau memang wajar untuk dan layak dapat, harus dapat. Karena kan pemerintah banyak ini distribusi. Depe ini, bantuan ini, bantuan ini. Nah, sampai di lapangan memang ja talewat-lewat semua. Kita pernah baku ambe di kantor desa dengan waktu penerimaan mau terima raskin. Setelah kita pigi, dorang, "Ya, Om, semua." Siapa? Siapa kong bilang? Ndak, bukan, bukan, bukan. Siapa? Bagaimana? Kan kita pe apa lalu kan ada, kiapa sampe salah-salah dari pusat so ator kemari. Dorang so kase, pokoknya itu ODP. Pusat dari mana tuh? Nah, itu kita bilang, itu bilang sampe itulah ODP. Sampe kita bilang, orang dekat pala toh. Jadi ini pala kan data sebenarnya dari desa. Bantu kan dari desa, iya. Kalau memangnya dapat bantuan dari awal. Ini bantuan kage-kage so di-cut. Mungkin so kase over orang lain. Karena apa? Ada biar cuma pici, kenapa? Pala beli rokok, iya toh? Karena itu tidak menutup kemungkinan itu begitu, Pak. Ada oknum-oknum begitu. Iya, ada tuh begitu. Kalau mungkin kalau lebih beta kase pa dia, dia doi tiap 3 bulan, per 3 bulan mungkin pusat ini kita pe nama, kong pusat langsung dapat tahu kita pe nama di situ. Ini sebenarnya, ini data ini sebenarnya dari desa, dari kepala jaga. Tapi ya, kepala jaga tahu itu, tapi depe lingkungan, depe lingkungan dia tahu kan tu masyarakat. Iya. Sebenarnya dari kepala jaga. Tapi miris, tapi mirisnya ini kepala jaga ini Keluarga deng torang. Keluarga deng torang ni kepala jaga ini. Dari pa depe papa sampe pa depe anak. Sama persis sebenarnya. Cuma heran, heran kenapa dia pe dong pe orang. Mar memang dari depe papa begitu, taturung pa depe anak pe kelakuan. Ini jaga berapa waktu sini? Jaga empat. Empat. Luar di wilayah ini jaga tiga. Iya, cuma torang jaga empat. Berdomisili di jaga tiga, cuma jaga ampat. Dorang kwa kepala yang bakover akang di sini. Masih sementara menjabat, so over depe anak ngana jo ganti. Padahal masih Lantaran kuntua dekat dengan dorang. Mar itu kan salah. Mar bukan kuntua yang baru ini. Mar itu kan salah, masa kok mo kurang orang katiga pa depe anak so pala. Sedangkan depe papa masih ada. Mesti ada rapat desa. Iyo, mesti ada rapat desa. Kepala lingkungan tu rapat desa. Iyo. Mar ini nyanda. Kepala lingkungan dipilih oleh berdasarkan suara dari masyarakat. Semestinya begitu. Siapa tahu berikut. Cuma sekarang so diangkat, diangkat. Iya, sekarang ini kan ya itulah sistem dorang kasi tabale-bale. Pokoknya yang seia sekata. Iya. Nah, jadi seperti itu. Itu yang nanti Kita bukannya mau apa juga, Pak. Kita pernah jadi kepala desa. Jadi kita tahu kan gitu. Ya, mekanismenya seperti apa. Pala dia batelepon begitu, dia bilang, "Sudah jo, deng kita saja, nyanda dapa," dia bilang. Ini yang saya tahu, teman. Ya wajar, pala, masa kok pala mo dapa di bantuan-bantuan so ta apa bagitu? Tapi anak tua tinggal di situ, tua tinggal deng kita ini, yang sekeluarga anak satu. Depe istri kok ada kembali, belum balik, kembali belum boleh. Tak tahu apa. Eh, kong dapa dia nyanda dapa dang. Aduh, aduh, tua, dia panggil tua, dia tua. Tua kan so dapa, jadi boleh atau boleh. Iyo, begitu, dia boleh, kata begitu. Kita bilang, dorang kan so kaweng, bukan anak masih punya. Iya. Kan per KK. Dia sudah ke KK sendiri. Iya, dia so umur kong belum kaweng ya, toh dia belum boleh dapat. Bagus dia iko tanyakan ini per keturunan dang, atau per KK. Iya. Ini dia pemerintah konsepnya di KK. Karena KK itu ada nomor NIK per orang. Nah, kalau KK, berarti KK itu nanti mau lihat. KK itu satu nomor induk, kemudian isinya siapa. Iya. Nah, seperti itu. Jadi pokoknya per KK. Ini ada bilang bukan, oh, karena satu paham. Satu paham yang boleh. Iya. Nggak ada. Satu keturunan. Nggak ada. Kan kelayakan itu dilihat per KK. Tapi kalau di jaga lain, Bapak kita lihat waktu-waktu deh. Masa sih orang satu paham, satu keluarga, masa ada? Orang tua dang, ada anak-anak yang kawin. Bayu. ODP gitu. Nih, Bayu deng depe anak. Masih keras, masih kental itu. Bayu deng depe anak, Bayu dapa, depe anak dapa. Masa pa torang nimbole? Iya. Kalau depe. Justru memang supaya bisa tahu. Karena kan ini kan anggaran pemerintah, bukan anggaran pribadi. Kita pernah bakasar pa pala, pala, yang kita kasih bantuan ini pala pe doi atau kuntua pe doi. Dia kan pemerintah cuma mendata kok. Pemerintah pe uang kok yang kasih bantu yang, tapi orang yang bantu harus tepat sasaran, bukan mo pilih-pilih. Orang yang layak untuk diberikan bantuan, dapat bantuan. Kan aneh itu, ta bilang begitu. Pegawai dari kantor pos, kan dorang cuma lihat. Iya. Iya kan? Dari pegawai kantor pos kan yang langsung. Data kan dari sini. Mau ada ke kementerian pun kan data dari pemerintah setempat. Iya. Cuma yang kita heran, aduh, so berapa, so 17 tahun, cuma dorang bilang, "Oh, ini pendataan ini, ini dari pusat." Kiapa, ta bilang, kiapa orang yang baru, orang pendatang, baru 3 bulan di sini, So langsung dapat bantuan. Tahu dari mana pusat bahwa ada orang pendatang? So itu kita ada bilang, bilang kantor, apa kok ambil di kantor. Tapi kan pendataan itu dari desa, kan bilang. Pendataan dari desa, masa dari pusat? Masa pusat mo tahu ini KK-KK yang ada di desa-desa? Baru 2 bulan. Nggak mungkin. Desa yang memberikan. Kan desa itu kan selalu ada evaluasi, kemudian klarifikasi data dan segala macam, kirim. Semua dari desa. Itu kata mungkin disalahkan dong pe anak-anak sekolah jadi dapat bantuan. Mungkin kata ini. Ya, mungkin kita bilang sudah ya, mungkin torang masih boleh dong jalan, masih ja bakarja to. Jadi ya, mau punya anak jadi dapat bantuan. Prinsipnya tepat sasarannya itu, Pak. Tepat sasaran. Itu kuntua baru ini mungkin ada depe apa? Mudah-mudahan kuntua baru. Ya, memang kalau kuntua baru, kita dia masih mau apa kita itu? Koordinasi. Kita bilang, "Pak, pelajari status lama. Apa yang terjadi sebelum apa yang terjadi yang kemarin-kemarin." Waktu pencalonan, waktu dalam pembelajaran kan langsung kita bicara soal itu. Karena beliau ini dikontrol, sekarang ini dikontrol terus. Salah satu torang dari lembaga kontrol pa beliau. Nah, terlepas dari baku kenal dalam hal seperti apa, apa yang di dari apa ini korupsi lagi juga, jangan sampai salurkan di lain. Iya, makanya kan begitu, cuma nang itu yang tidak tepat sasaran yang harus orang lihat. Yang torang cari sampel ini adalah tepat sasaran. Iya. Tepat sasaran. Perlunya tepat sasaran dulu. Mungkin kalau lihat orang baku tahu kok, langsung lihat. Sudah, toh? Mati. Lama sih.